Производство каяшӗсене сиенсӗрлетесси тата патшалӑх органӗсенче интернетпа усӑ курнӑ май информацие хӳтӗлесси пирки Шупашкарта иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта ҫӗршыври министерство тата ведомство ӗҫченӗсем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Калаҫӑва Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев тата Михаил Бабич полпред ертсе пычӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫеҫ пӗлтӗр компьютерсене 190 миллион хут тапӑннине ҫирӗплетнӗ. 80 процентӗнче патшалӑх органӗсенчи информацие уҫӑмлатма хӑтланнӑ. Чи малтанах ҫакӑ ют ҫӗршывра кӑларнӑ техникӑпа усӑ курнипе, информацие ҫителӗклӗ хӳтӗлеменнипе тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 1600 специалистран 26 проценчӗ ҫеҫ штатпа килӗшӳллӗн ӗҫлет. 6 проценчӗ ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Информаци тытӑмне аталантарма палӑртнӑ укҫа-тенкӗн ҫуррине ҫеҫ уйӑрнӑ, палӑртрӗ Михаил Бабич. Николай Патрушев ют ҫӗршывсенчи ятарлӑ службӑсем Раҫҫей интересӗсене сиен кӳрес тӗллевпе шырав ӗҫне вӑйлатнине палӑртрӗ. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче вара патшалӑх тата муниципалитет органӗсем ют ҫӗршывсенчи интернет-сервиссемпе те усӑ курнине тупса палӑртнӑ. Ларӑва хутшӑнакансем патшалӑх органӗсен компьютерӗсене хамӑр ҫӗршыври программӑсене куҫарас тӗллевпе ятарлӑ проект тумаллине палӑртрӗҫ. Производство пысӑк утӑмсемпе аталаннӑ май паян каяшсене тирпейлесси те ҫивӗч ыйту ҫуратать. Ҫӗршыври промышленноҫ комплексӗн тӑваттӑмӗш пайӗ шӑпах пирӗн округра. 2 миллиард ҫурӑ тонна ҫӳп-ҫап пухӑнса кайнӑ. Ҫуллен каяшсен 27 проценчӗпе ҫеҫ тепӗр хут усӑ кураҫҫӗ е сиенсӗрлетеҫҫӗ. Ытларах чухне вара полигонсене те мар, ҫырма-ҫатрана тултараҫҫӗ. Паян ку ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ Михаил Бабич. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче экологи лару-тӑрӑвне сӑнакан ведомствӑсен хушшинчи комисси туса хунӑ. Михаил Игнатьев та ку енӗпе Чӑваш Енри яваплӑ органсен ӗҫне ҫирӗплетнине каларӗ. Ҫут ҫанталӑка сиенлетме пултаракан организацисен 23 процентне тӗрӗсленӗ, администраци штрафӗсене пурне те шыраса илнӗ. Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк надзорӗн экологи управленийӗн пуҫлӑхӗ Наталья Соколова палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен каяшсене тирпейлессипе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсене пурне те пӗтернӗ, тӑватӑ регион йышне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.